Molweni guys, andithi ndike ndayibalisa into yoba ndandike ndaba yi-gambling addict, apho ndandiye ndigembule yonke isalari yam, ndigembule yonke i-side hustle money yam. So ke ndagqibela sendisazi all the mashonisas ndiboleka imali. Phofu nemali izalayo ndiyibolekela uyigembula, and bese iyatyiwa igambling, kufuneka ndiyibhatale with interest. So ndagqibela sendizikweletini. So ekubeni kwam sezikweletini, yabona at that particular point in time lapho ndigcine imali estokfela, ndiyigembulile imali yabantu estokfela. So sendizifakile engxakini nje ndingazi uba ndizazikhupha njani, because andi-understand uba why am I doing all of this to myself? Why am I doing this to myself? So ndiye ndathi ke guys, i-bipolar ayifuni uba uzi-associate nento e-addictive because we easily get addicted. So kwasengathi yabona ukuthi ubone ukuthi xa uzama ukulala uthi akwaba ndingawina iloto, phofu idlala loo loto, kwabe ndingawina iloto, but nje you are just looking for a miracle. So I think out of frustration ndangena kwi-dating site. Kwi-dating site ndithi akwaba I can learn to a blesser. Livele lithi don't worry my love, I'll send you 100k. Because ingxaki zam guys asezingu-100k nangaphezulu, because kaloku ndingulo ogemblisha isalari angabhatali izinto, some basic necessities, aboleke imali ayigembule idliwe and all that. Sendidle nemali yabafazi ke ngoku yestokfela. So ke ngoku kuze uDisemba ke ngoku ndi-desperate ndifumane umntu ke ngoku dating site, but mna I was looking for a man. Ndicimba ndawufumana indoda e-rich ezawuvela ithi I'll solve all your financial problems. But ke not me landing into this guy athi ungwase-South Sudan. This guy ke athi my queen, I'm doing some business, but I'll explain to you when I get there. Abe esithi ngelaa xesha useDurban. Last week I was in Cape Town, this week I'm in Durban. Ndiyabona na I landed into usomabhizinisi. Hayi, abuye kuguy, hlale sandithini uguy, uhamba imoto entle. Okay, so uguy ke afika athi, this is the business I'm doing. Ndine-chemical yokumultiplya imali. So imali eyi-1 iziphuma zibe yi-3, mhlawumbi u-200 oyi-1 uphuma soyi-600, so zi-200 eziyi-3. So andidemonstreyithele ke, thatha u-100 afake enze baphume beyi-3. Aqala ndikhombisa i-serial number, xa ziphume sezi-3 different with different serial numbers. Gqiba ndinika, sogqiba ayomise nge-fan. Wayiphatha ne-fan, ezi fan uziphatha ngesandla, zi-portable. Ayomisa athi hamba uyoyifaka ungayenza noba yintoni, ungathenga ngayo, ungayenza noba yintoni, so that uzawubona uba iyasebenza. Asiyithetha kakhulu leyo thando besiyidibanela, kaloku i-dating site usuke uyofuna uthando. Asiyithetha kakhulu ke leyo, sendifaka ama-business ideas. And remember ke, as a bipolar person, you easily get excited. Usendifaka ethi ndifuna senze si-investe kwi-franchise, ndifuna si-investe kwi-property. Then uba ndandinormal fanele ndizibuze uba bekade engazenzini nabantu, uyaqadibana nomntu wesifazane ngam, waye bekade engazenzi ezi zinto nabanye abantu besifazane bezenza nabo. So once ngosesidibene ngoku wandikhombisa le mshikashika wakhe, not more guy saying don't tell people this is illegal, ntontoni, wena zama imali. Yabona nje xa ungano-50,000 ingaba yi-150,000, but ke abale nemali ezinkulu. Athi can't you take a loan? Ndithi no, my credit score, I've ruined it, I can't take a loan. Oh okay, but xa ungaba no-50,000 ingayi-150. Idili yethu kukuba ndibuyisa u-50,000 wakho, then we share the 100,000. Don't tell people because this thing is illegal. I think wayesazi uba if I tell people abantu bazondivusa emaqandeni uba wena ayikho into enjalo. Okay, so ndizorhola, sirhola eli ke xa nguDisemba, ndizorhola. Sendibalile uba ndizorhola le mali ndizoyirhola, nee-siblings zam khona imali zayicontributayo, and then nemadlana esele kwele mali yestokfela. Qoba hayi u-50,000 uyahlangana, hayi uhlangana u-50,000 ke.
Uzoza apha kwami uGayi ukuzoyishintsha le mali. Hayi afike kuGayi uphethe izikhemikhali ayenza imali uyirayipha ngefoil aqathatha u-200 oyi-1 awenze ziphume ziyi-3 ayomisa athi lena ningathenga something to celebrate because lena imali izalunga ngomso ndizayifaka ikhemikhali ndiyishiye then ndiphinde ndibuye ngomso sendizoyihlamba nge-solution. Uthi i-solution into yohlamba ke masokhipha le chemical. Okay, so enze ke lo 50,000 awenza urephe ngefoil awubese urepha nange-solo tape kube into nje ezistak eyi-1 agqiba ushiye nam mna at least ndicinga kanjani uba le mali shiywe nam because uyenza phambi kwam. I don't know uba le chemical yakhe inayo into yodakwa nayo kube ndadakwa ndangayiboni xa izitshintsha ezi mali because not me later realizing uba okay aqase isitori kuGayi ke ngoku sekufuneka ebuyile ndithi ihlamba ushiye into ibhodlela kathi yi-solution wathi ze ndilithele amanzi alukewarm so that ngomso ezofika seli-right, not me boiling water ndiwapholise ke bese ndiwafaka ndingahoyi into. Ngakusasa uyandifowunela abuze ibhodlela lakho ukwalibhenthi hayi khange ndilibheka athi uze ukulibheka xa ndilibheka lifile caba uyayazi uba lizofa. Not uba uGayi ithi, yho that thing is very expensive ke le imoshakeleyo but I'm on my way, I'm coming. Afowune athi uba njengamapolisa ke endleleni ndilibele something uba kulaa mali siyi-investileyo ke ngale ndlela kwakukhona imali ezi-50 over and above 50,000. I don't know if it was 53,000 na sayenza u-50. So laa mali athi ke ngoku uGayi no le mali mandiyeke i-R50 akazozenza. Ngoku sethi uboshiwe ke ngoku uboshelwe uba kufunyenwe ezi notes phaa kuye. Khona into ezazingathi zii-notes ezikwi-size of a note but zimnyama. Athi kufunyenwa amaposa ezaa notes ngoku ambophela zona afuna u-3,000. Uyaqomba khona of-3,000 buselapho ozi-R50. Not me trying and sending money. Ndiyambuza why abantu bakuni because wathi ungaseSouth Sudan why abafowuni bangale bengakuzo bezokukhipha. Hayi bayoyika, they don't have papers. Bayoyika uba amaposa nabangababopha ntoni. Hayi athi kuphumile ke esothi uphumile athi uzayofuna le solution ke ngoku le nto yokuyihlamba laa mali. Athi but the problem now I no longer have any money. Caba ufuna enye imali futhi. Athi the solution is 7,000. Ndithi mna so where are we going to get the 7,000? Nam ke ngoku andisena macebo. I think uba ndandinecebo ndazizayikhipha futhi le 7,000. Baqoba ngoku sendi-desperate sendilinde yena guys ndayi-withdraw isalari ndingakabambi i-debit orders and uyaqonda xorhola uba zizawube zingakabambi nyani. Ii-siblings zam ndayithumelela kwi-account zazo imali ukuze sokhipha 10,000 because le mali funeka ibe ngucash. Futhi umntu xa iza kuskema ufuna ucash because akafuni into wena otransfera imali to i-bank account yakhe. Hayi so ke uGayi athi 7,000 efunekayo ntontoni athi kuzomela aphone i-laptop yakhe ke uzoya e-pawn shop ayophona i-laptop to try and raise the money. Hayi avele abe nezitori sometimes ayibambi ifoni sometimes angayibambi akasayifani le nto ebeyifoni efana nango-video call ngoku. Kuhambe ndibona ngeke umntu angathi uskenyiwa but ndiyoyike ngoku ikhona ingqondo ethi vula phaa abantu bakwayo le mali ikhona naphaa. Kube khona into ethi what if ndiyayivula laa mali yome yonakale. Not me talking to another Nigerian athi yena yho ndiyabazi abo bantu benza onto andisazi uba wathi babeliphi ilizwe kodwa not le South Sudan bebaliwe. Wathi bakhona phaa next door wena yikhuphe loo nto ngamaphepha akho mali. So that's how 50,000 was gone ke guys. KwakunguDisemba womuncu ngekho kutya ngekho nix guys kome khona amanzi efrijini. Lapha ndiyasebenza the whole year yi-gambling yazondifaka nakwizikemers because I want quick cash to pay people's money. Hey guys nibe careful especially ama-foreigners azondiskema. Akhona ke kodwa nama-South Africans askema nayo. I've heard these stories zakhona. Just stay away from scammers nje please.